milur kai chot ili tum chikimo dun chot ning duk cepak lang dun chot pen ke ili tum a problema bangke solve ke damtang kumantu ne arni penlo Meghalaya border non ke tapat long chot che Meghalaya border na problem ke doke mukro long ke ningkan hini baka prang mukro long tali tum sinang lo comang tum ta chilo karbi tum ta sinang lo la pen non ta ili tum karbi sinang li lo la sila ke Assam government atum ili tuma phan karbi atuma phan kichi ke la tum ke thang ta kali usi ili tuma phan thang important nang pipe pini ili tum theglong lo Assam Chief Minister Himonto Sharma isia tweet talang li tokte isia Facebook post talang li tokte lang bolo tangte Assam aso sikit chilo inut Karbi Anglong West Karbi Anglong asor sikit chilo West Karbi Anglong bolo tangte inut border joinesi border dispute joinesi apran ke dam nang lo pu alangli ning duk chipilo pu chot kali lam the isi ta alangli ang hopen ta bar bela pen isi social media post long ta alangli mat theglong le bulo tang tel tum la daket hek dang lo Assam Chief Minister mate Assam government bangke la bangso a border problem bangke kapasol je phan aning hange people ma blote la bangso border a problem ke doke pini penap chot kali lo non orivel timunga ke hai aprandam lo non si sok kerot ke chengla si sok kerot jike non si ke onglang comanga tuma sokta kerot ji doppilang karbi tuma sokta kerot ji doppilang halak tapara lo la pen along kaprek Meghalaya border alliance isiata karbi la pen comanga tuma sok ka kerot ji doppilang mohala so sokta kerot lo plotang ke kopia problem tom ke wang kone kopia kisung ke boy tom ke wang kone karbi tum ta non sok men po sok chero dam po labang so sok kero damut komalo labang so karbi tum protection ki pudur po atumi he nili tum ladak tapara long ke dam penal dagara tum nang ke thanu na teng lo tangte Assam police atum bangke haladak ke plong ang song along si ahele bangke chepang som chong si hala bang so hele ang song phanke Meghalaya police atum si kompet pusiku pulo tangte ladak ke thek daglo Assam government ke labang so along le bangke Meghalaya sarkar phan give and take along kachipi dun tanglo Meghalaya ar lopinak posi la Assam police atum bangke amithanga hele ke halada ilong pang sompet si Meghalaya police atum si la bangke guarded lo la pen la pu Karbi Anglong asora phan hala pu Meghalaya asora tuma ka attack hot pa Philippine ke aba hot ka tengkhenga hota Assam police atum bangke rai dunde alang li tungge thang khang dunde kusiku polo tangte labangso Assam sarkar ke Karbi Anglong la tapat la pen Meghalaya border along leke give and take along pidun elo posi la ke arona teng bangke theglong pa melo tumian ke lasi non Karbi Anglong autonomous council ke chari atum tuliram rong hanga sarkar atum Karbi Anglong phan thana henang nilo Handago jong si labang so along le Meghalaya phan give and take along pidun tang lo plotangte rar phan handago la an lo plotangte alang li tum phan ka protection ji phan Assam police phan chiki kelo Meghalaya police phan si chiki rong nang po athema Meghalaya lo si du ko lo plotangte la Meghalaya police atum si hala dak ke dora dot mata protection bang ke pichu rong nang po la penjong si non lili Karbi lam pen le nimje pusita Assam sarkar mate Himonto Biswa Sharma phan kipu kang tunga bangke alang li yong si la Karbi Anglong along le West Karbi Anglong along le yong si Meghalaya phan la pan pichet give and take along block 1 block 2 along le yong si kipi kang tung plotangte la block 1 block 2 along le pichot nang nelo ang ton along le Meghalaya phan ing doi dun rumo han 1969 aning kan tum ke do teng itum dora petpo itum Assam along do dun delo la puta kali plotangte Assam sarkar tumi tuma phan Karbi Anglong asora phan jong sinang rayun elo platangte nitum phan autonomous state nang pidanon article 244A pa implement denot nitum ne mithang cherai popusi nili Assam sarkar Himonto Biswa Sharma phan pini labang sok hongchai long pen nili kapachini kang tung lanwel